Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Абон фӕстаг дзӕнгӕрӕг айхъуыст нӕ республикӕйы скъолаты. Ацы бон рауагъдонтӕн сӕ зӕрдӕтӕ ис дывӕр ӕнкъарӕнтӕ. Иуӕй ӕнкъард кӕнынц скъола каст кӕй фесты, аннӕмӕй та цин кӕнынц сӕ царды радон этап кӕй гом кӕны, уый тыххӕй. Ӕдӕппӕт нӕ республикӕйы ис 500 рауагъдонӕй фылдӕр, ӕмӕ сын абон арфӕ кодтой куыд республикӕйы къухдариуӕгад, афтӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттӕ. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айхъуыст Кировы скъола рауагъдонтӕн дӕр цытджын линейкӕйы ӕмӕ дӕр ӕрмӕст дыууӕ рауагъдон. Уыдонӕн сӕ зӕрдӕты ис дывӕр ӕнкъарӕнтӕ, иуӕй цин кӕнынц скъола кӕй фесты, иннӕмӕй та ӕнкъард кӕнынц, скъолайы партӕйы фарсмӕ кӕй нал бацыдысты се мкъласонтимӕ ӕмӕ кӕй нал хъусдзысты сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕм. Къуыдаргоммӕ рауагъдонтӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Алкӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты сомбон рӕсугъд уа. Махӕн нӕ кӕстӕртӕ размӕ куы нӕ цӕуой, уый Кировы уа, Къуыдаргомы уа, Ирыстоны уа, нӕ кӕстӕртӕ размӕ куы нӕ цӕуой, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сомбон нӕй нӕдӕр Къуыдаргомӕн, нӕдӕр Ирыстонӕн. Ӕмӕ махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй алцыдӕр саразӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ размӕ цӕуой, нӕ кӕстӕртӕн фӕндаг аразӕм, ӕмӕ сын цы фӕндтӕ ис, цы хъуыдытӕ ис, уыдоны сын ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ сӕ сӕрд ссарой. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ сӕрдӕй, уӕ хорз сӕрдӕй, уӕ ӕнтыстдзинадӕй алкӕй зӕрдӕ дӕр рухс кӕна. Скъолайы директор Ӕлборты Зинаидӕ дӕр арфӕ ракодта рауагъдонтӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, уыдон ныййарджытӕн ахӕм хорз кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Поздравляю всех с этим замечательным праздником, праздником будущего. Еще раз спасибо всем дорогим гостям. И мы надеемся, что еще много лет в этой школе будет звенеть последний выпускной школьный звонок. Ахуырады министр Гасситы Натали дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолакастцӕуджытӕн, цӕмӕй рауагъдон фӕлтӕрӕнтӕ радтой хорз нысӕнттыл ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндаг уа ӕнтыстджын. Где бы вы ни учились, вы всегда знаете о том, что есть прекрасный край, есть добрые, мудрые, взрослые, которые всегда станут рядом с вами. Я хочу поблагодарить педагогический коллектив замечательной Кировской школы, которая никогда не отставала ни в одном республиканском мероприятии и всегда были впереди и показывали пример другим детям. Арфӕйы ныхӕстӕ рауагъдонтӕн загътой сӕ ныййарджытӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ уазджытӕ. Скъола фестут ӕмӕ кӕмӕдӕриддӕр хорз хъуыдытӕй фӕндтӕ исы, уыдон иууылдӕр уӕхи фӕндиаг суат, уӕ дарддӕр ахуыры. Скъолайы коллектив бахатыд президентмӕ, цӕмӕй сын сӕ ахуырадон уагдонӕн радтой академик Джусойты Нафийы ном. Уый сын сӕ хъуыдыйыл сразы. Рауагъдонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой арфӕгӕнджытӕн ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ сын 11 азы амыдтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Рауагъдон Бӕззаты Ульяна рагӕй бӕллыд психиатры суӕвынмӕ. Наниты Элинӕ та фӕнд кӕны ӕфсӕддон професси райсын. Я выбрала профессию психиатра. Я очень хочу поступить на эту профессию. И ну, эта профессия мне очень нравится. Мне нравятся люди, с ними общаться и как-то помогать им. Я хочу стать военным, так как я очень с детства очень люблю эту профессию, и это мне очень нравится. Я хочу сказать еще поздравления всем выпускникам, которые заканчивают в этом году. Всем удачи. Еще хочу сказать большое спасибо своим учителям. Кировы скъола ис авд скъоладзаумӕ, кӕд ӕм арӕзт ӕрцыд ног скъола зонындзинӕдтӕ исынӕн дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, уӕддӕр азӕй-азмӕ скъоладзауты нымӕц къаддӕр кӕны. Ног ахуыр аз ардӕм фыццаг къласмӕ ӕрбацӕудзӕн ӕрмӕст дыууӕ фыццагкъласоны. Къуайса астӕуккаг скъолайы та царды ног къӕпхӕнмӕ бахӕсдзысты аст рауагъдон. Скъолайы директор Хуыгаты Сулико арфӕйы ныхӕстӕ загъта рауагъдонтӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕр нын кӕныс нӕ сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй бузныг зӕгъын мӕнӕ радиотӕн дӕр иууылдӕр дзӕбӕх уыд. Ахуыргӕнджыты тыххӕй дӕр муфтӕ зӕгъын фӕнды мӕ. Мыхуыргӕнджытӕ иууылдӕр взӕрнаг дзӕбӕх мын кусы. За последние 2 года там какие у вас успехи? 19-21 годы ма ахӕм успех уыди мӕ химия дӕр та мах бацахстам. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, сӕрбӕрзонд кӕй у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕй. Рауагъдонтӕн загъта хорз фӕндиӕгтӕ, цӕмӕй хорз ахуырад райсой ӕмӕ саразой хорз фидӕн, ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Ахуыр кӕнут, уый тыххӕй мӕ ерынтӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕз ӕрмӕст сымахӕн нӕ дзурын, фӕлӕ мӕм цы скъоладзаутӕ ис, уыдонӕн дӕр дзурын. Ерын ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ ӕнӕахуырӕй сомбон нӕй. Ӕнӕахуырӕй сомбон нӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ ахуырдзинад уӕ фидар къухсӕфтӕй сӕрды уӕхицӕн цы сывӕрдтат, цы цӕйтӕ сывӕрдтат, хӕудунмӕ фидарӕй бацӕуӕд. Къуыдаргомы скъоладзаутӕ хайад исынц республикон ӕмвӕзадыл уагъдцӕуӕг спортивон мадзӕлттӕ ӕмӕ олимпиадӕты. Вӕййы сын тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раппӕлинаг хъуыддаг у. Нӕ хъӕбултӕн абон мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕниздзинад, амондджындзинад, хорздзинад. Уӕ фӕндтӕ мӕ уӕ хъуыдытӕ сыххӕст уӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Мӕ уӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл хорз адӕмимӕ сымбӕлат, хъарм зӕрдӕ кӕмӕн и, ахӕм адӕмимӕ. Уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Йӕ цӕстысыгтӕ сӕрфгӕ рауагъдонтӕ рӕсугъд цардвӕндаг ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Цыхуырбаты Римма. Адон мӕ къласмӕ ссыдысты. Мӕ тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ уыдысты, уӕддӕр мӕ Ирин дӕр. Мӕ мӕ фӕнды абон ӕхсӕв кӕнут дзӕбӕх фӕндагыл куы ссӕуат уӕ ныййарджыты фӕндиаг. Мӕнӕ сахуыргӕнджытӕ фӕфыдӕбон кодтой авдон фӕндиаг. Рауагъдонтӕн ӕмӕ уыдон ныййарджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Дзауы районы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр. Уӕ фӕндӕгты алыхатт дӕр рӕсугъд уӕд, нӕ къахыскъуырдӕй, дзӕбӕхӕй, хъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕ Ирыстоныл чи уӕ схъомыл кодта, дарддӕр уӕхӕдӕг кӕй хъомылгӕнджыстут, хӕудун, хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕнизӕй ут, фидар ут. Уӕ ныййарджыты фӕндиаг, уӕ сӕрлӕуджыты, Ирыстоны сӕрлӕуджыты фӕндиаг ут алыхатт дӕр. Кӕстӕркъласонтӕ дӕр раарфӕ кодтой скъолайы скъоладзауджытӕн ӕмӕ сын ныфс бавӕрдтой скъолайы хорз традицитӕ адарддӕр кӕнынӕй. В учебе, труде, физкультуре и спорте мы скоро побьем все ваши рекорды. Во всех делах и на праздниках в школе мы будем играть только главные роли. Вам хотим на память подарить ленточку, звоночек и волшебный шарик, чтобы не сбывались вы с пути, чтобы чаще улыбались. Что за школа мы присмотрим, вас мы будем заменять. Рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрӕмбырдӕвджыты зӕрдӕтӕ рухс кодтой сӕ арӕхстдзинадӕй. Коста Зарина, Гуызыдтаты Сӕрмӕ, Ирина Гогинова, информацион рауагъд абон. Информацион агентад «Спутник» уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сосланы пресс-конференци, цыран дзырд цыд ахсджиаг фарстытыл. Пресс-конференцийы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын республикӕмӕ уынгӕг профилы специалисттӕ ӕрхонын, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады системӕйы ног медицинон технологитӕй пайда кӕнын. Ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл дзырд цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сосланы пресс-конференцийы. Ныры рӕстӕджы министрады раз лӕууынц ахсджиаг хӕстӕ, кӕцыты скъуыддзаг кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ. Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаджыдӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын хъӕуы фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕныны системӕ. Будут введены планы оказания первичной медико-санитарной помощи, будут выделены группы пациентов с повышенным риском склонности к тому или иному заболеванию. Люди будут, население по этим группам будет приглашаться на дополнительное обследование в плановом порядке, что нам позволит в дальнейшем в плановом порядке проводить госпитализацию, оказывать специализированную медицинскую помощь. Эти мероприятия приведут к увеличению качества жизни нашего населения и как раз к снижению смертности. Вот, значит, задача следующая. Качественная нагрузка на первичную медико-санитарную помощь, которая приведет к уменьшению нагрузки в скорой медицинской помощи. Ӕввахс рӕстӕджы куыст райдайдзӕн республикӕйы цӕрджытӕн диспансеризаци ауадзыны фӕдыл. Арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй диспансеризаци уагъд ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал, кӕцы фадат дӕтты алыхуызон низтӕ афоныл рабӕрӕг кӕнын. Диспансеризация Южной Осетии будет строиться на тех же самых принципах. Принцип доступности, принцип эффективности с точки зрения медицинской эффективности, с точки зрения социальной эффективности. Вот эти три принципа, на которых будет строиться диспансеризация. То есть задача в ранние сроки выявить заболевание, если такое имеется, и соответствующим образом на это заболевание отреагировать. То есть задача первая – выявить заболевание, второе – предложить наиболее оптимальный метод лечения. Республикӕмӕ ма хуынд ӕрцӕудзысты уынгӕг профилы специалисттӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты республикон медицинон бирӕпрофилон центры. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс рӕстӕджы йӕ куыстмӕ ӕрывналдзӕн протезтӕ аразӕг специалист. Ацы хъуыддагӕн ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ ӕмӕ ифтонгад. Мы планируем открыть новое направление специализированной медицинской помощи. Уже есть договоренность с Российской Федерацией, с специалистами Российской Федерации. Планирую начать протезирование крупных суставов на территории Южной Осетии. Для этого у нас все есть. В ближайшее время будет отправлен сотрудник наш для обучения данному виду протезирования. Журналисттӕ цымыдис кодтой, коронавирусы ног уылӕн куы фӕзына, уӕд Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрад куыд цӕттӕ у уыцы фарстмӕ. Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн куыст райдыдта рынчындон сифтонг кӕныны фӕдыл. Ӕввахс рӕстӕджы медицинон уагдон ифтонг ӕрцӕудзӕн ног ӕмӕ ӕууӕнк кӕуыл ис, ахӕм хостӕй. Уымӕй уӕлдай ма дарддӕр куыст цӕуы адӕмӕн вакцинаци ауадзӕны фӕдыл дӕр. Спутник V-йы алы бон дӕр прививкӕ саразынц дыууын адӕймаджы бӕрц. Куы бахъӕуа, уӕд уӕрӕсейаг вакцинӕйы партитӕ ноджы фӕфылдӕр кӕндзысты. Бӕзырты Стелла, Чехойты Альдина, Багаты Виктория, информацион рауагъд абон. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сӕвӕрдтой спектакль «Дон Жуан». Ӕмӕ уал ын уӕд премьерӕйы размӕйы равдыст. Спектаклӕн аргъгӕнӕг уыд сӕрмагонд саразгӕ къамис. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мольеры Дон Жуанмӕ режиссер Джелеты Хъазбеджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыдфӕнды цӕстӕй ничи акаст спектаклы премьерӕйы размӕ равдысты рӕстӕджы. Жан-Батист Мольеры зындгонд уацмыс ирон ӕвзагыл райхъуыст Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйӕ. Уый комеди нӕу, фӕлӕ у психологон драма. Ӕрмӕстдӕр йӕхи уды хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йӕхи ирхӕфсынӕн чи цӕры, уыцы европӕйаг уӕздан дворянины фӕлгонц дзурӕг у, йӕ лавеласон митӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр уӕлахиз кӕй хъуамӕ фӕуой, ууыл. Уацмысы хъайтартӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтӕ. Фӕлӕ цы уынӕм мах, уӕды рӕстӕгӕй бирӕ ницы фӕивта. Спектакль дзурӕг у нырыккон дунейы проблемӕты фӕдыл дӕр. Артист Мамиты Григорий ӕххӕст кӕны Дон Жуаны роль. Уый бафӕллад йӕ бинойнаг Доня Эльвирӕйӕ, кӕцыимӕ бацардысты мӕйы размӕ. Уымӕн ӕмӕ Дон Жуан йӕхицӕн ссардта йӕ уарзондзинады радон амӕттаджы, хъӕууон рӕсугъд чызг Шарлоттӕйы, кӕцы банысан кӕнынмӕ хъӕуы дӕр ӕмӕ йӕ усгуры тыххӕй тагъд кӕй рох кодта, ӕндӕр хъӕзныгдӕр усгурын куы фӕзынд, уӕд. Ӕрмӕст нын ныхас ратт, ноджы фылдӕр мӕ кӕй уарздзынӕ. Куыд мӕ бон, афтӕ архайдзынӕн, Пьер. Тынг хъом у, хъом у, дын иу лӕвар кӕн. О, макуы дӕм ацу, амӕллӕ. Дӕумӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ уыйбӕрц ӕнаккаг дӕн ӕмӕ дӕ фӕсайон, уыйбӕрц ӕдзӕсгом дӕн ӕмӕ дӕ фӕхынджылӕг кӕнон. Нӕ, нӕ, ӕз уыйбӕрц ӕдзӕсгом нӕ дӕн. Ӕз уарзын дӕу, Шарлотта, хорз зӕрдӕвӕндимӕ. Ӕмӕ цӕмӕй мӕ ныхӕстыл дызӕрдыг ма кӕна, уый тыххӕй зон, дӕу ракурынӕй ӕндӕр мӕ фӕнд кӕй ницы у. Хорз, хорз, фӕнды дӕ тӕккӕ ацы ран стыр ард бахӕр. Нӕ, нӕ, нӕ! Сганарель у Дон Жуаны фӕсдзӕуин ӕмӕ персонаж, кӕцыйы тыххӕй зӕгъын хъӕуы лӕмбынӕгдӕр. Йӕ хицауимӕ ныхасгӕнгӕйӕ уый разы нӕу йӕ ӕдзӕсгомдзинадимӕ, фӕлӕ йӕ хъуыды ӕргомӕй зӕгъын нӕ фӕразы. Йӕ хицауы раст фӕндагыл слӕууын кӕныны фӕдыл куы фӕлвары, уӕд у ӕфсӕрмдзӕстыг ӕмӕ худӕг. Кӕдӕм раст нӕ кӕсы, уӕддӕр хо кӕны йӕ хицауы хӕтаг царды фӕдыл. Сганарелы роль иттӕг аив ӕххӕст кӕны Гаглойты Эдуард. Уый сценӕмӕкӕсджытӕн ӕргомӕй ӕвдисы, Сганарель йӕ хицауӕн кӕй службӕ кӕны цӕсгомджынӕй нӕ, фӕлӕ тасӕй. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу Сганарель йӕ ныфс бахаста йӕ хицауы ных бакъуырын йӕ ахӕм царды тыххӕй. Фӕлӕ-иу алы хатт дӕр сӕмбӕлд стыр ныхкъуырдыл. Зӕгъгӕгӕнӕн нӕй ӕнустӕм дӕ цард ӕрмӕстдӕр иу рӕсугъдимӕ бабӕттын. Ӕнӕхъуаджы нӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ахӕм вазыгджын роль Мольер фыста йӕхицӕн. Ӕфхӕрд уӕлӕрвтӕ, дӕлдзиныгонд ӕгъдӕуттӕ, зӕрдӕхудт чызджытӕ, сайд бинонтӕ, хӕлд устытӕ, фидиссаг лӕгтӕ, иуылдӕр разылдзысты. Фӕлӕ мӕнӕ, мӕнӕ, ӕнамонд, ме нӕзӕрдӕхудт куыстӕн ничуал ницы ратдзӕн! Ӕмбӕлон аргъ скӕнын хъӕуы нывгӕнӕг Давид Найфоновы архайдӕн ӕмӕ спектаклмӕ цы диссаджы музыкӕ равзӕрста, уымӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, спектаклы премьерӕйы размӕ уый цы хуызы ӕвдыст ӕрцыд, уый дӕр. Арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнадон совет, кӕцыйы уӕнгтӕ сты, театрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон, зонадон ӕмӕ аивадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Спектаклы премьерӕйы размӕ равдысты фӕстӕ аивады, драматургийы ӕмӕ литературӕйы фадгуытӕ хорз чи ӕмбары, ахӕм адӕймӕгтӕ фынддӕсӕй ӕртӕ сахаты дзырдтой спектаклы ногӕй цы ис, уыдӕтты фӕдыл. Фӕлӕ се ппӕт дӕр хӕст уыдысты иу хъуыдыйыл: Дон Жуанӕн бынат ис Хуссар Ирыстоны аивадон труппӕйы сӕвӕргӕ спектакльты ӕхсӕн. Фыццаг хатт спектаклы массон сценӕты хайад райстой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон курсы студенттӕ. Театрдзаутӕн сӕ бон спектаклӕн саргъ кӕнын суыдзӕн фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм июны премьерӕйы рӕстӕджы. Черткъуты Регина, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд. Абон. Хорз традици ссис Ногдзауты парчы изӕрыгӕтты хъазтизӕртӕ уадзын. Уыдон ахъаз кӕнынц ӕвзонг фӕлтӕры национ аивад ӕмӕ нӕ адӕмы традицитимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Ныр дӕр та сӕрды ӕрбалӕудимӕ сног уыдзысты хъазтизӕртӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Июлы мӕйы райдианы Цхинвалы ногӕй уадзын райдайдзысты кафты изӕртӕ «Ирон хъазт». Горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени радон хатт хоны не мбӕстӕгты кафты изӕртӕм. Уыдон уагъд цӕудзысты Ногдзауты парчы алы дыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы изӕры авд сахатыл. Изӕрты программӕ у хъӕзныг. Ам уагъд цӕудзысты мастер-класстӕ национ кафтытӕ сахуыр кӕныны фӕдыл, концерттӕ ӕмӕ дискотекӕтӕ фӕсивӕдӕн. Мы будем проводить уже традиционное Ирон хъазт. Что туда будет входить? Значит, это будет мастер-класс. Вначале наши хореографы будут обучать желающих азам осетинского танца. Дальше будет несколько танцев осетинских. После этого будет, значит, живой концерт, где будут принимать участие артисты Южной Осетии. И в завершении для молодежи будет дискотека. Горӕты администрацийы цур культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленимӕ фӕнд кӕны горӕты хицӕн районты дӕр концерттӕ сорганизаци кӕнын. В этом году мы хотим сделать новшество. Значит, по микрорайонам города это либо будет ЦАРС, либо будет текстиль, либо будет Шанхай. Вот, по каждому району мы определимся чуть-чуть попозже. В неделю один раз туда будет выезжать творческая группа и будем давать концерты для жителей вот этого микрорайона. Культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленимӕ фӕнд кӕны рауагъдонтӕн бӕрӕгбонон концерт сорганизаци кӕнын, кӕцыйы хайад райсдзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ. 25 мая на Центральной площади состоится концерт для выпускников «Последний звонок». Будут принимать участие и наши молодые артисты, будут принимать участие и артисты Северной Осетии, наши братья и сестры. И в завершении всего этого концерта будет дискотека, будет профессиональный диджей, которого мы пригласили из России. Вот, я думаю, будет зажигательно, будет хорошо, весело. Поэтому мы приглашаем не только выпускников, их родителей, бабушек, дедушек, всех отдохнуть. Соберемся, поделимся доброй энергией. Бӕрӕгбонон концерты фӕстӕ рауагъдонтӕн организацигонд ӕрцӕудзӕн дискотекӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цымыдисон мадзал уагъд ӕрцыд Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ам Цхинвалы районы аивадон коллективтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой дыууӕ номинацийы. Конкурс уагъд куыд цыд ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ кӕцы коллективтӕ систы, уый фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы аивадон коллективты конкурс. Уый уагъд ӕрцыдис цыппӕрӕм хатт. Районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик куыд банысан кодта, афтӕмӕй уагъд цӕудзӕнис дарддӕр дӕр. Ныр конкурсы хайад райстой Дменис, Хелцуат, Бет, Зар ӕмӕ Къостайы хъӕуы культурӕйы хӕдзӕрттӕ, афтӕ ма сабиты хореографион ансамбль «Малусӕг». Уыд дзы дыууӕ номинацийы хореографи, афтӕ ма дыккаг номинаци та баиу кодта вокал, театралон жанр ӕмӕ аив дзырд. Фыццаг номинацийы фӕуӕлахиз Тъбеты культурӕйы хӕдзар. Дыккаг номинацийы фӕуӕлахиз Къостайы хъӕу. Гаглойты Ростик стыр бузныг загъта хайадисджытӕн дӕр ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн дӕр. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлтты руаджы хъӕздыг кӕны нӕ культурӕ. Джиоты Оксана Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры хорзӕхджын ӕрцыдысты фестиваль «Мӕ уарзон Уӕрӕсе-йы уӕлахиздзаутӕ. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй фестивалы хайад райстой 90 сывӕллоны бӕрц. Уыдонӕй финалмӕ ахызт дыууын конкурсанты. Фестивалы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ Хуссар Ирыстоны уырыссаг культурӕйы фестиваль «Мӕ уарзон Уӕрӕсе». Фестивалы гала-концерт ауагъдӕуыд Цхинвалы, Уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕйы центры. Концерты хайад райстой фестивалы ӕвзарӕн турты уӕлахиздзаутӕ. Фестиваль – это не только напряженная подготовка, многочасовые репетиции, предконкурсные хлопоты и тревоги, но и возможность увидеть себя со стороны. Это стимул к совершенствованию и творческие находки. Фестиваль – это всегда праздник. Праздник творчества. Фестивалы организатор у республикон ӕхсӕнадон организаци Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдис. Мадзал уагъд цыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕмӕ мобилон бастдзинады оператор Мегафон Хуссар Ирыстоны ӕххуысы фӕрцы. Конкурсанттӕ фестивалы фӕлгӕтты сыхӕст кодтой уырыссаг композиторты уацмыстӕ фортепиано, далафӕндыр ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл. Афтӕ ма сыхӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссаг ӕвзагыл. Фестиваль уагъд цӕуы ныр дӕсӕм азы. Ӕрвылаз дӕр райдайы январы ӕмӕ ахӕссы фондз мӕйы. Ацы рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц ӕвзарӕн туртӕ. Хайад дзы фӕисынц ӕппӕт республикӕйы скъолайы кары агъоммӕйы уагдӕтты сывӕллӕттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ, афтӕ ма Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджыты сывӕллӕттӕ. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй фестивалы хайад райстой 90 сывӕллоны бӕрц. Уыдонӕй фестивальмӕ ахызт дыууын конкурсанты. Вышла Рева на крыльцо, Рева сморщила лицо. Никуда я не пойду, мне не нравится в саду. Нянька Варька, девочка лет 13, качает колыбель, в которой лежит ребенок и чуть слышно мурлычет. Баю, баюшки, баю, а я песенку спою. Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов куыд банысан кодта, афтӕмӕй фестиваль рад у хатт фенын кодта сывӕллӕттӕ иууылдӕр курдиатджын кӕй сты, уый. Есть люди, которые за тысячи километров живут от России. Вот. И вот такие мероприятия, таких фестивали, они помогают и сохранять российскую культуру, и даже всем членам вот этой организации помнить, не забывать, что они являются одновременно гражданами Российской Федерации. Хотелось бы выразить огромную благодарность всем участникам, всем организаторам данного мероприятия. Нам близки проекты, связанные с культурой, нам близка русская культура. И честно, я каждый год получаю огромное удовольствие, наблюдая, сколько же у нас талантливых людей, детей. Мадзалы кӕрон уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой грамотатӕй, бакодтой сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Тыбылты Эльвирӕ, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ныр та бакӕсут скъолайы рауагъдон боны цытӕн цытджын мадзӕлтты фӕдыл ӕрмӕджытӕм. Нӕ исӕн къордтӕ уыдысты республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр ӕмӕ ӕвдисӕн уыдысты, ацы бон нӕ рухсадон уагдӕтты куыд банысан кодтой, уымӕн.